titignan natin and i-compare natin ang ating latest model next generation Ford Ranger Raptor. I-compare natin yan sa ating top of the line as well na Ford Ranger Wildtrak So tignan natin kung gano'n ba talaga ka different and is it worth the price hike kung titignan natin yung price nila and the spec features that you get uh, in comparison to this Ranger Raptor. So kung interested kayo malaman lahat ng yan yung comparison natin today, Samahan nyo ko. So let's start with the Ford Ranger Raptor mga motorista. Na simulan natin sa kanyang looks. Kung si Ford Ranger Raptor is bulky, yung ating Ford Ranger naman na 4x4 wild track is slender looking. So if you take a look at both of these vehicles, no, you can definitely see how big is the Ford Ranger Raptor. Now for the headlights, they are basically the same no so they have matrix led they are adaptive kung ano yung turn ng steering wheel mo parehas lang sila they will also turn the raptor differs no aside from these bulging fenders niya is at the bottom you can see that uh, it is a split type bumper design so kung makita nyo siya on the side no? may siyang line right across and then you have your led fog lights now for this generation raptor they gave everything in terms of sensors and radar sensors as well. They have six sensors dito sa harap. And then, kita nyo din na meron siyang front camera. Okay? And you have that big FORD logo. It is very menacing and super aggressive yung kanyang forma. At the bottom, meron tayong mga recovery hooks. And then, you have your bash plate. Now, this is solid, mga motorista. Hindi siya nagbabudge, hindi siya nag It's really good. And if you take a look at this swing arm this is aluminum swing arm so ibig sabihin yan it is strong and light as well as the new suspension instead of the blue now we get the orange fox shocks with a um, internal bypass pati yung ating suspension dito sa taas no it is already aluminum as well no to save weight so ito naman yung ating ford ranger wild this is also a top spec model so as you can see it's a more of the urban pickup truck hindi siya sobrang lapad sakto lang talaga Basically, it's the same one as all the lineup, no. But this is the top spec model, so makikita mo yung mga differences natin, no. It's quite premium yung harapan niya. So if comparing it side by side with the Ranger, you can definitely see na although same yung headlight natin, yung ating signal lights, all LED yan. Um, wala tayong FORD logo, you just have this simple gloss black finish sa kanyang grill. And then parang meron siyang H-type design din sa ilalim na part. Uh, tinanggal na nila yung active park assist, no? Nilagay nila sa Raptor. So, if you want active park assist, you cannot see it here sa ating Ford Ranger Wildtruck. But meron pa din tayong recovery hooks dito sa lalim. Yan. Yan, kita nyo dito sa lalim. Wala na siyang bash plate. This is just plastic material. And the uh, sensors dito as apat lang. Meron pa din tayong camera with washer just like the Ranger Raptor. But I, I think that the Ranger Raptor is a lot better when it comes to the front end. Wider yung kanyang bumper design. And then it's a lot taller din, no. Um every time that I keep going back and forth with this two be because kita mo talaga na the height difference is uh quite quite big, no from these two vehicles. So, another thing to point out is that different din yung design dito sa lower part ng bumper. LED fog lights. Pareha silang dalawa. And you have the standard suspensions. This is steel. Hindi siya special na aluminum na swing arm. And also for the tires, the tires of this Ranger Wildtrak is 18-inch rims. 255 by 65. And then, yung ating rims is very simple. It's all gray color mga motorista no and yung ating tires is uh, Goodyear Wrangler no it's highway bias tire so it's really good at the highway especially when you're road tripping hindi siya maingay very comfortable tire side is maritime plastic cladding here now going back to the raptor you can obviously see na it has this parang bulging fenders although yung ating cab itself is kind of similar or it's not the same lang siya pero you have this bulging part right here Um, of course, the suspension is a lot wider. So, ayan, kita nyo naman, meron pa tayong fender extensions dito. And if you take a look at the tires, these tires are off-road bias, no? So, these are BF Goodrich all-terrain tires. So, I think this is a 50-50 road and uh, off-road tire. 285 by 70 R17. So, lower yung, mas maliit yung rim pero mas malapad naman and mas mataas yung ating tire. So, perfect to pang off-road talaga. For the braking system naman, I think both of them are the same. Seeing it side by side. Instead of a standard plastic um, step board is this is steel step board. So, it protrudes quite a bit, no? It matches the width of the extension. So, medyo malapad siya. May couple of times na parang matatamaan mo yung ngis mo dito. And masakit siya. Another thing for the Raptor is meron tayong mga plastic bits here. And here I don't think these are functional no side mirrors the same lang siya sa Ranger natin na Wildtrak so you have your cameras here you have LED turn signal repeaters and also smart entry engine push to start dito naman sa likuran na park this brake din siya so ito yung mounting points natin uh, for our rear suspension again fox suspension to and the rear suspension is different He, this is the rear suspension of the Raptor as you can see multi link setup Um, it has what's linkage beefed up yung kanyang uh, rear axle no so here's the brakes of the Ranger Wildtrak 4x4 definitely looks like the same one as the Ford Ranger Raptor no so not different there so meron din tayong plastic part here i'm not so sure if this is also functional pero wala tayo dun sa hood na part so for the Wildtrak version it is different color sa body dun sa ating Raptor parehas lang sila ng color so turn signal repeaters you have still your ano dito your 360 camera and then meron tayong roof rail sa Raptor walang roof rail if you want roof rail add on na yan no? Oh. tingnan nyo dun wala siyang roof rail and then yung stepboard board natin is substantially smaller and more stylish it's not as heavy duty this is uh, more of that um, plastic material and then mayroon siyang silver finish. Kita nyo din yung difference no, when it comes to the chassis because yung mounting points na ating shock dito is at the back part. Doon sa Raptor, andito siya nakalagay. No? So uh, you already seen that. Um, and then also for the disc brakes dito sa likuran, I think this is basically the same. The, yung wala sa Raptor na meron si Ranger Wildrock is of course this sports bar here. And meron pa tayong mga design elements dito. And you have this So pwede mong akyatin yung bed using this step board dito. Si Raptor, tinanggal nila, wala siyang step board as you'll see later. Yung ating taillights part is basically same lang sila sa Raptor. Meron tayong blind spot radar din for both. And then dito, you have a different step board from the Raptor. And wala siyang mga recovery hooks na malalaki. Okay, so meron tayo siguro here. And then you can see the suspension different this is a leaf spring suspension more of that standard pickup truck na for carrying cargo and then pati yung ating rear axle is different no than the raptor so meron tayong nakita mga bolts diyan dun sa raptor is wala It yung tailgate natin similar lang sila you have 4x4 badge wildtrak na badge meron pa tayong reverse camera as well so apat lang yung sensors sa ating ranger wildtrak dito naman sa ating raptor immediately different siya Okay, so ayan, wala na tayong step board here. And then same lang din to. Ayan, meron siyang blind spot radar. Um, different din yung shape ng ating step board dito sa likod o yung lower bumper natin. And then meron tayong bar dito no for recovery uh, purposes kung i-offroad mo to ng hardcore. And then ayan, that's the rear suspension with Watts linkage. Yung Ford logo natin is blacked out. You have your Raptor badge here no 4x4 badge and you have your stamp ranger just like the ranger wild truck meron pa din tayong tailgate assist unfortunately it's locked ayan uh, yung bed natin and then meron tayong 12 volt outlet and household outlet dito sa likuran na part meron pa din tayong mga slots here and here for the wild truck naman same lang sila ng bed meron pa din tayong outlet same lang talaga sila okay so nothing different there Now, let's take a look at the engines. Let's compare both of them. See if there's anything different sa kanilang mga makina. Buksan natin yung Ranger Wildtrak natin. Okay, mga motorista, no? so we have here the engine bay sa ating Ranger Wildtrak na top of the line 4x4. And this is a 2 liter by turbo diesel engine. This is the latest model sa kanilang by turbo setup na 2 liter. And um, of course, makes up good power at 210 PS and 500 newton meters of torque. Okay, so nothing different sa Ranger Raptor, no? so we'll see it later. So what you have here is the engine and you have lots of space at the front. You have your battery here, kita nyo naman yung ating fuse box, ito yung intake natin. Um yung ating turbo system is andito siya. So dalawang turbo yan, one at the top, one at the bottom. Yung ating coolant reservoir andito siya. Ito yung ating computer box, I think. And then ito yung ating intake. Uh, system. So, dito mo mapapalitan yung ating air filter. One thing that the Raptor has that the Wildtrak does not have is meron tayong mga aux switches. So, I think aux switches, meron kang makikita mga outlets dito na may cover and uh, you, you, just have to tap on that uh, to have auxiliary switches na for the Raptor. So, meron tayong cover dito para hindi siya masyadong maingay. Right, let's go to the Raptor, no? So, unfortunately, mga motorista, yung grain na raptor is um, walang, walang susi doon so let's use the white ranger raptor so this is the white ranger raptor no? so what you can see here is the same thing that's on the wild well, truck so nothing different there mayroon tayong mga abang para sa kanyang ox switches no? you'll see later doon sa inside but same engine same power again uh, nothing different no and the, In my opinion, I think this will be slow slower than the Ranger Wildtrak mainly because it has big tires and uh, we all know that big tires you no know, can affect the performance of a vehicle and also this is quite wider, more bodywork so from a standstill to 100 siguro I think the Ford Ranger Wildtrak will win because it's more slender and more road biased than da Raptor pero off-road wise you can go fast in the Raptor walang problema both of these vehicles also gets 10-speed automatic transmission but there is a difference and we'll see later once we're inside both vehicles so tara wag na natin patagalin, pasok tayo sa loob right so we are inside the Ford Ranger Wildtrak let me show you uh, the things that I see here obviously yung steering wheel natin mayroon chang leather material here Uh, it's not that leather material na parang leather talaga. I think this is more of the synthetic leather material. So, kita niyo naman yung stitching natin. It is the orange color and uh, this is gloss dito no, sa ilalim na part. And then, yung controls natin. One thing that I really notice here is the screen. This is a 8-inch screen. Uh, you have permanent indicators for your fuel and then yung engine temperature gauge. So, it is not a full screen display. Kita na naman, meron tayong speedometer, odometer, and then yung outside air temperature natin. Um, you have your media, Android Auto, Apple CarPlay, wireless capable yan lahat. Meron tayong rubber material dito. Pwede mo ilagay yung phone mo. And then, meron tayong glove compartment, hindi siya lockable. Same lang yung ating armrest from the Ranger Raptor. It is orange stitch lang dito. And one thing that I do notice is so uh, tatlo lang yung option natin. Mamaya makita nyo kano siya ka difference sa Raptor. So 2H, 4H, and 4L. And then you have your electronic parking brake with auto hold. Yung auto hold andun sa screen. You have park, reverse, neutral, and drive, and manual mode. Ganito yung pag-change ng gears if you want manual mode. No? So you have plus and minus. Walang paddle shifter si wild track. Dito sa taas, walang switches or aux switches. Just a standard uh, upper part ng ating uh, dash So this is more of your ano lang, LED na dome lights So you have Yeah, basically the same vanity mirror setup din Okay, walang mga ilaw, mga motorista And then interior as well is all black For this Ranger Wildtrak Drive mode selector So ito yung mga drive modes natin Normal Next Gen Eco, Tow Hall, Slippery, Modern Ruts, and Sand Mode. Yun lang. So, automatic din. Mag-shift siya. Depende kung mag-ano ka, mag-off-road ka ba. And uh, meron tong rear locking differential. Itong wild natin. So, default niya is to h Meron na yung cup holders here, wireless charger, yan, mayroon tayong 12-volt outlet dun sa ilalim na port. So, ito yung likuran ng Wildtrak natin. Mayroon tayong aircon vents. And USB Type-C, Type-A. And then, household outlet dito. 230 volts, 400 watt. And then, armrest is standard as well. Mayroon tayong mga grab handles here. Airbag count is around 6. Airbags dito sa cabin. I'm not so sure if mayroon tong airbag I don't think so walang nakalagay kasi this is only available for the 4x4 kung 4x2 na wild truck fortunately wala pa din tayong rear air vents so let's move on to the Ford Ranger Raptor tara and just like that mga motorista we are inside the Ford Ranger Raptor no the interior itself and the dash itself basically it's still a Ranger kita nyo naman sa design dito na parehas lang talaga sila but the materials are quite different from the normal wild truck So, tignan natin dito sa ating doors. This is more of the soft cloth material. It is color black yung kanyang stitching instead of the orange stitching. I think this is still a different one from the wild track as well. You have leather armrest. Definitely, wala siyang orange stitching but same, same sila ng material. So, dito naman sa ating mga controls, definitely the same. Lock and unlock buttons natin. What is different though is yung framing dito sa ating mga air vents meron siyang gloss black and then it is orange dito kahit anong color kukunin niyo parehas lang talaga ganito talaga yung color ng vents natin um, also here at the front part no this is more of that cloth na soft touch material and then you have your stitching dito sa ating wild track kita nyo naman na leather yon uh, pati yung steering wheel natin is quite different yung steering wheel na to is more contoured meron pa siyang mga dots here No, so it's quite special yung steering wheel na to. And uh slightly different yung shape niya uh, from the regular Ranger. Buttons definitely parehas lang sila. Another addition for this steering wheel is your paddle shifters. And meron tayong strip dito uh, for the position indication. And then yan, Ranger Raptor badging dito sa ilalim which you don't find on the Wildtrak gloss black yung Wildtrak natin. And then yung design dito is siya is palabas yung design. Yung ano natin yung Ranger natin is parang paloob siya. Okay? Um switch gear, parehas lang dito sa side, parehas lang. Um one, one big difference again is this screen. This is a full screen display instead of a semi, a full screen display don sa ating Wildtrak na. No? Yung Wildtrak natin again 8 inch ito, 12 inch. So definitely more features that you can cram into this display um, is a standard view tingnan natin I think uh, na-set up to sa so ganitong view but um, mas maraming makikita mo dito sa screen na to in comparison to the Ranger Wildtrak okay so yung mga steering wheel nilang dalawa nothing different both of them get tilt steering and the uh, telescope also for the center part ng ating screen um, this is a 12-inch display pa rin um, exactly the same one that you get yung cameras natin this is the 360 degree camera basically the same di ko na ipapakita sa wild track kasi parehas lang sila um, but again the addition here is active park assist yung wild track natin is ano lang yun um, re reverse sensors lang and then uh, yeah same lang din to sa wild, wild track sigurado yung mga views natin you can change it to whatever you like lots of options Um, dito sa lalim na part, definitely carry over lang to. Um, one thing that's different here is dito na part no, meron tayong leather material dito. Uh, again, wireless charger, you USB type C, type A. And then dito sa side na part, this is more of the again cloth material. Different din yung texturing dito para sa golf ball. And then lockable na yung ating glove compartment, which is the wild track, hindi yung lockable, kita nyo naman. Um another thing is that the only ranger that has electronic shifter so e-shifter tawag ni Ford dito that has built-in safety features so meron tayong manual button here and uh, yung ating lock is ito nasa harapan na part okay so mas maliliit yung mga ratios no ng gates dito sa ating e-shifter because basically hindi siya connected directly sa ating transmission via cable dito naman you have your electronic parking brake with auto-hold don sa screen dito naman sa side same lang to but instead of the uh, the wild track icon uh, parking sensors lang ito uh, when you press this one it has park assist you can see traction control and then itong mga modes natin so once you press this button kita nyo na you can lock the rear differential trail control yan meron siyang trail control and so sure ko meron yan sa Ranger Wildtrak Um, definitely same lang to sa wildtrak but it has 4A so basically yung wildtrak natin is part time four wheel drive and also the drive modes for this raptor is uh, a lot more no so tayong normal sport yan meron pang animation so pag sport auto shift sa 4A and then slippery okay, 4A pa din and then mud and rocks now it's 4 high And then, sand mode for high siya. Baja mode. This is the full power niya and then for off-road use only nakalagay. And then, you have lastly, rock crawl which is a new um, setting okay, for the drive modes. So, balik natin sa normal mode. So, dito sa taas naman mga motorista, aux switches, meron tayo sa Raptor. Ayan. So, meron ka mga merong instructions ata dito na you can uh, basically tap one of the wires dun sa labas and then you can directly turn it on using the switches very handy off-road and then you have your sunglass holder S slightly different yung kanyang shape dito but same lang LED uh, dome lights no yan same lang din auto dimming rear view mirror pa din siya the seats are also different no specialty seats to ni Ford Raptor uh, our Ranger Raptor. So, it's kind of a nice contoured seat. Mas aggressive yung bolsters natin. It is uh, really nice. So, mixture of synthetic leather. And at the back naman, parehas lang sila. But again, the seats are different uh, for the Raptor. Meron pa din tayong rear air vents. So, I'm not going to the back because definitely same lang sila ng features sa wild track natin. The seats dito sa ating Ranger Raptor though, instead of manual seats na from the Wildtrak, this has 10-way adjustable. So kung 10-way si driver, 10-way din to. So, adjustability is really good. So that's about it dito sa interior ng ating Ranger Raptor. No? You're paying for the cost of this really nice steering wheel, this paddle shifter, this e-shifter, no? Upgrade yan, and then ito din yung ating permanent four-wheel drive, upgrade yan ito yung ating Active Park Assist, another add-on, this is an upgrade, pati yung seats upgrade, and the bodywork and uh, the shock and suspension, that's all an upgrade from the standard Wildtrak. na side by side ko na si Ford Ranger Raptor and Ford Ranger Wildtrak. Definitely if you want a more comfortable pickup truck, definitely get the Raptor because of its softer suspension setup, a big advantage if you want comfortability. Si Ranger naman because leaf spring suspension lang siya, no. It's kinda stiff sa likuran na part. Hindi siya ganun ka bulky and Uh, yung parang kinukuha yung attention mo on the road. Yan yung isa sa advantage ni Raptor. It's a head-turner talaga siya Engine-wise, parehas lang sila. Nothing different there. Pricing ng dalawang to, million 339 for the Raptor and for this Ranger Wildtrak dito sa side, it is around 1.9 something million. So, lalagay ko yung exact price ng dalawa. So, what do you think, no? If ikaw papipiliin 1.9 and 1.339 for the Raptor, would you immediately go to the Raptor or uh, mas gusto mo tong uh, wild track and save your money for different things na lang. So, nasa sa inyo na yun mga motorista. No? Once again, this is Adrian. You are watching Motorista Adventures and I'll see you on the next episode.